Qasigiannguani efterskolertut qulit illoqarfimmi atisaarniarfiit ilaannut atisarpassuarnik tillinniarsimasutut pasineqartut efterskolemiit angerlartinneqarput. Atisarpassuit tillinneqarput. Atisat 100.000 koruunit sinnerlugit nalillit tillinneqarsimasut missingersinnaavara. Juullip qaammataani Qanorooq siulleq aallartippoq, juullerpaluttunnguamik aamma takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Efterskolertut qulit illoqarfimmi atisaarniarfiit ilaannut atisarpassuarnik tillinniarsimasutut pasineqartut efterskolemiit angerlartinneqarput. Qasigiannguani atisaarniarfiit ilaat sapaatip akunnerata naanerata siuliani sapaatip ullaassaani tillinniarfigineqarpoq. Efterskole Villads Villadsenimi atuartut atisarpassuarnik tillinniarsimasutut pasineqarput. Atisarpassuit tillinneqarput. Atisat 100.000 koruunit sinnerlugit nalillit tillinneqarsimasut missingersinnaavara. Qasigiannguani Efterskole Villads Villadsenimi atuartut qulit atisaarniarfimmi tillinniartuusimasutut politiit misissuereernerisa kingorna pasineqarput. Efterskolemi atuartut taamaaliorsimapput. Atuartullu taakkua qulit Sten Pedersen naapertorlugu angerlartinneqarput. Efterskolermiut kinguneqartitsipput, tamannalu pitsaasuusoq isumaqarpunga. Atisat tillinneqartut ilarpassui nanivagut, taakkualu aamma pisiniarfimmut tilliffigineqartumut utertinneqareerput. Atuartuusimalersullu taakkua qulit maanna angerlartinneqarsimalereeraluarlutik eqqartuussivilersuunneqarnissartik naatsorsuutigisinnaavaat. Atuartut taamaaliortut maanna tamarmik angerlartinneqarsimalereerput. Taamaammat suliassartaat maanna sumiiffigiligaannut nassiunneqassapput atuartuusimasut tillinniarsimasutut pasineqarlutik killisiorneqarnissaat siunertaralugu. Tamannalu eqqartuussivilersuinermik kinguneqarumaartoq qularnanngilaq. Sapaatip akunnera ataaseq qaangiutillartorlu Tele-Postip Upernaviup eqqaani sakkortusaavia sermersimalluni Qerruteqqasoq ullumikkut iluarsaanneqarsinnaanngorpoq. Taamaammat Upernaviup avannarpasinnerusortaani nunaqarfiit ataaseq kisimi pinnani oqarasuaatinut angallattakkanut attaveqarsinnaanngorput. Tele-Postip Upernaviup eqqaani sakkortusaavianut iluarsaasiartortut ullumi ornitaminnut apuusinnaasimapput. Suliat naammassivaat ullumi. Aattaaqqinnaa tassa ataassutai Upernavimmut ammarpagut, tassa massakkut aaqqittussaapput qujanartumik. Upernaviup eqqaani sakkortusaaviup sermersimalluni ajoquteqalersimanera pissutaalluni Upernaviup avannarpasinnerusortaani nunaqarfinnut oqarasuaatit angallattakkat ataasinngormat siulianili attaveerussimanerat pillugu sisamanngormat ilanngutassiaqarpugut. Tassa ukua mobiilit attaveqaatit kipisaqattaaleriarlutik taava attaveeratsimippat attaveeratsimillu. Tamannalu nunaqarfiup aqutsisuini ilaasortap Tasiusaameersup suliniarnermini kinguaattoorutigisalersimagaa sisamanngormat aamma ilanngutassiaqarpugut. Tassa kipiluttunartarpoq suliassaqarluni annertuunik imaluunniit pisarialinnik sullissilluni ininnik taamatut attaveerittaarneq kipiluttunartumik inissisimasarpoq. Ilaanni suliassat pingaaruteqaleriataartaramik. Upernaviup kujataani sakkortusaavik qingaami inissisimasoq sila allanngornera pissutaalluni sermersimammat atorsinnaajunnaarsimagaluarpoq. Antenneigut assorujussuaq sermersimagamik. Taava signaalitsinnut pissutaasimapput taanna sermersuaq signaaligut apparterujussuarnikuugamikku. Taamaalisoqaqqinnginnissaalu anguniarlugu Telemi teknikerit paasiniaanerat massakkut ingerlasoq Tele-Postip attaveqaatinut pisortaa oqarpoq. Ukioq manna sila allaarpasissimagami ila kiattarlunilu nillertittarlunilu taavalu siallertarluni, sakkortusaavimmut soorlu sialleraangat taava sermeq alliartuartarami ajoraluartumik. Tamakku soorunalimi aaqqinniutigiffigisussaassuagut massakkut teknikeriutigut ingeniørigullu eqqartortorujuaat qanoq iliorsinnaanerluta. Upernaviup avannaani nunaqarfik Innaarsuit Tele-Postip attaveqaataanut suli attavinissimanngilaq. Taannalu tulliullugu iluarsaakkiartorneqassasoq Tele-Postimiit pilersaarutaavoq. Kujataani politiit angut 31-nik ukiulik suli ujaaraat. Ujaarineqartoq Jens Anguteraq Beniaminsen Narsami novembarip 12-ianni kingullermik takuneqarpoq. Jens Anguteraq Beniaminsen kingullermik takuneqarami Qaqortumik qaatigooqarpoq tungujortunillu kobbonik qarleqarluni. Ujaarineqartoq 170 aamma 175 akornanni angissuseqartutut nassuiarneqarpoq. Nalinginnaasumik nerinnangajasinnaasumillu timeqarpoq. Qaqortumi politiit inuit Jens Anguteraq Beniaminsenimik takunnissimasinnaasut imaluunniit sumiinneranik ilisimannittut attaveqarfigerusuppaat. Qaqortumi politiit oqarasuaammut 70 11 22-mut attaveqarfigineqarsinnaapput. Nunarput Savalimmiullu 2020-mi aalisarnissaq pillugu isumaqatigiissuteqartut Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfik allappoq. Taamaalilluni Savalimmiut aalisartui nunatta imartaani aalisarsinnaalerput, nunatsinnilu aalisartut Savalimmiut imartaani aalisarsinnaalerlutik. Isumaqatigiissut aappaagu 2020-mi atuutilersinneqassaaq. Nunatta Savalimmiut imartaani aalisagartassai allanngortinneqassanngitsut Naalakkersuisoqarfik erseqqissaavoq. Savalimmiormiullu Tunumi qaleralittassaat 100 tonsinik ikilineqassapput, Tunumilu saarullittassat 175 tonsinik ilaneqarlutik. Issittup allanngoriartornera nakkutigineqarnerulissasoq nutaarsiassaqartitsiviit Ritzau allaaserisaqarpoq. Qaammataasat amerlanerusut atorlugit nakkutilliisoqartassaaq. Issittumi piujuaannartitsinissaq qulakkeerumallugu avataarsuaniit nakkutiginninnerup nukittorsarneqarnissaa nunat EU-mi ilaasortaasut tallimanngormat akuersissutigaat. Taamaalilluni qaammataasat atorlugit Issittumi ilisimatusarneq nukittorsarneqassaaq. IMAP-sip kusanera immallu sarfarnera qaammataasat atorlugit malinnaavigisinnaavagut. Silallu pissusiata allanngoriartornera pillugu annerusumik ilisimasaqalersinnaassalluta. Danmarkip ilisimatusarnermut ministeria Ane Halsboe Jørgensen Bruxellesimi ataatsimeernerup kingorna oqarpoq. Kommune Qeqertalik namminerisaminik saqqarmiumik nersornaasiisalerniarpoq. Nersornaallu taanna kommunip illoqarfiini 12-ni ukiumut ataasiarluni tunniunneqartassaaq. Taama Kommune Qeqertalik nittartakkamini allaaserisaqarpoq. Saqqarmioq Kommune Qeqertalimmi innuttaasusilinnut nunamiluunniit allamiutut innuttaasusilinnut Kommune Qeqertalik pillugu tamatumanittaaq kalaallioqaasii piorsarsimassusiat isigineqarnerallu pillugu annertuumik nersortarialimmik suliniuteqarsimasumut tunniunneqarsinnaavoq. Kommuni ilaatigut taama nalunaaruteqarpoq. Sukkunik, tupanik, imigassamik puussianillu ullormiit ullormut akitsuussiineq inuit eqqanaarsannginnissaanik peqquteqartoq Naalakkersuisut siulittaasuata tusagassiortunik katersortitsinermini oqaatigaa. Biilit akitsuusersorneqarnissaat Inatsisartuni ukiut siuliini eqqartorneqartillugu ilaatigut politikerit biilinut akitsuutit qaffannginnerini biilinik pisiniapallattarput. Inuit eqqanaarsannginnerini sukkunut, tupanut, imigassanut puussianullu akitsuutit qaffanneqapallannissaat siunertaasimasoq Naalakkersuisut siulittaasuata nassuiaatigaa. Eqqanaarsartoqartarnerami takusareersimavaat. Akitsuutit assersuutigalugu maani ukiut siuliini aamma biilinik akitsuutit qaffanneqarnikuupput. Aamma eqqartorneqarmat takileriallarparput imaaliallaannaq biilisipallussimasut uani suli aalajangiiffigineqanngitsut. Tamakkua ukua aamma pinaveersaartinniarlugit. Ilaatigut Siumup pilersaarusiortoqarsinnaavoq ugguuna akitsuutit qaffanniarpagut, kisianni aamma ilaatigut peqarpoq imaaliallaannaq qaffanneqarsinnaasunik. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aningaasanut inatsisip 2020-mi atuutilertussaq pillugu ualimut tusagassiortunik katersortitsivoq. Manerassuarmi qeqertat ilaanni Samoami mæslingimik nappaalasoqarpoq. Napparsimallutillu toqusut maanna 53-iullutik. Samoami naalakkersuisut ullumi taama nalunaaruteqarput. Mæslingimik toqquteqartut amerlanersaat meeraapput, toqusut 53-it akornanni 48 meeraallutik suli sisamaliissimanngitsut. Samoami innuttaasut 200.000-it akornanni 3700 mæslingimik nappaateqalersimapput. Mæslingimik toqquteqartut amerlanerit pissutaalluni Samoami sukannersumik aqutsisoqalernissaa ukioq manna novembarip ulluisa 20-anni nalunaarutigineqarpoq. Atuarfiit ilisimatusarfiillu matoqqatinneqarput. Inuillu katersuuffinnut ornigutinnginnissaat oqartussat kaammattuutigaat. Filippinerini kiattup anorersuarujussuata Camorip angunnissaanut inuit 200.000-it missaanniittut angerlarsimaffimminniit qimagussorneqarput, atuarfiillu matoqqapput. Illoqarfiit pingaarnersaata Manilap timmisartoqarfissua oqartussanit marlunngornerup ullaavani akunnerni 12-uni matuneqarpoq. Asiap kangiata kujasissortaani unammiuaarnerit Southeast Asian Games 2019 Filippinerini decembarip 11-ata tungaanut ukioq manna aaqqissorneqarput. Assersuutigalugulu windsurfingertussat unamminissaat taamaatikkallarneqarlutik. Timersortartut katillugit 8750-it SEA Gamesimi ukioq manna peqataapput. Kiattup anorersuarujussuata Camorip malitsigisaanik siallingaatsiarpoq. Qarsutsinersuaqarlunilu nunap sisoortoornissaa Filippinerini oqartussat ernummatigaat. Angut 28-nik ukiulik Londonimi savilersorluni tallimanngormat saassussimmat innuttaasut unitsitsiniaasut arlaqarput. Angut arnarlu toqutaapput arlallillu ikiligaallutik. Innuttaasullu peqqarniisaarniamut unitsitsiniaasut Londonip borgmesterianit nersualaarneqarput. They ran towards him to try and de-weaponize him so others wouldn't be hurt, including Arpallutik ornippaat allallu ikilerneqannginniassammata sakkuiarniarsaralugu. Sakkugisinnaasatik suulluunniit atorlugit soorlu qatserut qilalukkallu tuugaava. Sapiitsuliornerat ataqqinaqaaq. Peqqarniisaarniaq Fishmongers Hallimi saassusseqqaarpoq. Fishmongers Hallimi sulisup Lukassip sapiillisaarluni qilalukkap tuugaava iikkami tigoriarlugu peqqarniisaarniaq malersulerpaa. Terrorist is brandishing two knives with Peqqarniisaarniap marlunnik saveqarluni inuit qimaaffissaaruteqqasut nilliarrallutillu siorasaarpai. Lukassip qilalukkat tuugaava iikkami tiguaa. Akiuutilerporlu minutsimilu tulliuttumi kisimiilluni akiuuppoq. Taamaalilluni allat qimaanissaannut periarfissillugit. Peqqarniisaarniaq politiinit London Bridgemi aallaaneqarluni toqutaavoq. Tamannali sioqqullugu inuit politiiunngitsut arlaliullutik peqqarniisaarniaq saviiarpaat. Ukiup qaammataasa kingullersaat aallartinneqaraasiit. Aasiannilu sisoqartartut peqatigiiffiata ukiut tamaasa ingerlattagaa juullimut niuffatsitsineq arfininngormat ingerlanneqartoq takusaqarfigilaariartigu. Arfininngorneruvoq Aasiammiut niuernialaajutigaluni ataatsimuualaarnissamut kajumittut timersortarfimmut isaallattaapput. Tassami ukiup ingerlanerani inuit assassukkaminnik niueruteqalaarnissaminnut ulloq taanna periarfissaqartarput. Niuffaffiullumi ilua ukioq manna aamma juullerpaluttuni ulikkaarpoq. Ukiut tamaasa tassa ballonit 200 missaat qinnuteqarpakka. Taakkua mikisut angisuullu maani tuniniartarpagut. Balloneerniaq ilisimaarsuarmik pullaasilaariarlugu tuniniaasut alakkarteriffigilaarpagut. Tassa umimmaammat imaaptut, qunga imaaptut. Taama, taakku ingerlalluarput, taavalu aamma nuuttaqilerutai, assigiinngitsut ingerlapput, ingerlaartiterput. Tuniniakkat assassugaannaanngillat, mamakujuttunilli aamma tuniniaasoqarpoq. Suli annerusumik misissunnginnakkit nassaanngikkallarpunga, kisianni allani pisiortorpunga tamulungassaanerusoq. Pilerinartorpassuupput takusinnaasakka malillugit, kusanartorpassuarnik sanaaminnik tuniniaasut takusinnaavakka. Ukioq manna tuniniaasut 27 missaanniipput, taakkunannga sisamat suliffeqarfinniorsuullutik. Immaqa aatsaat taama ulapitsigaangut, angummanniarsuartarpugut. Allaat utertussaaruttarluta aningaaserisorput qasseriarpat uternerpa utertussani illoqarfimmut aallertajoorluni. Niuffaffiup iluani kaangeeraarniartut aamma tikipparput. Uanga tassa kaangeeraliulaarnikuuvunga taavalu mamartut assigiinngitsut nuannertaqigami nuannisaarluni ullumikkut. Inuillumi pissarsiareerusutaminnik nassaartarput. Nalunaaraatima kamissaaraanni ukiut kingulliit pisinikuugama taava massakkut anginerulaani pisiniarlunga maannarpunga. Nassaarpunga. Aajuku. Akikingaarmatalu 125 kroner. ASP niuffatsitsinera ukiut tamaasa pisarpoq. Niuffaffimmilu tuniniaarusuttut ASP-mut 300 kroninik akiliisarput. Suliffeqarfiillu 1000 kroninik akiliisarlutik. Peqatigiiffiillu taamatut aaqqissuussisarnera siunertaqarpoq. Atorluarneqartarput isertitagut soorlu januaarimi inuusuttuaqqat Norgemut unammiartissuugut. Tassalu ullumi ataasinngornermi Qanorooq, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavasi. Tassuugu aallakaatitassiaq juulleriartornera Hans Ole Stockimiit aallakaatitassiarineqartoq aallakaatinneqassaaq, unnussiorluarisi.